Паян Правительство ҫуртӗнче Михаил Игнатьев ертсе пынипе Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑн 2013-мӗш ҫулхи, планпа пӑхнӑ 2014 тата 2015-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кашни тытӑма мӗн чухлӗ укҫа ямаллине палӑртрӗҫ. Кун йӗрки самай анлӑ пулчӗ. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасене пулӑшас, виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансене е усрава илекенсене укҫа парас, Чӑваш Ен Конституцине тата пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе ҫинчен калакан саккунсене улшӑнусем кӗртессине тӳрех ырларӗҫ. Бюджета республикӑри экономика лару-тӑрӑвӗ лайӑх аталаннине тата федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫана иртнӗ ҫул перекетлеме май килнине шута илсе улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Укҫана вӑл 800 миллиона яхӑн бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекен ҫынсен шалӑвне пысӑклатма, ача сачӗсем хута яма, ҫурт-йӗр тума, ял хуҫалӑхне, общество инфратытӑмне аталантарма, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве пулӑшма ярӗҫ. Бюджетран уйӑрнӑ укҫа хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама май памасть текенсем те пулчӗҫ. Калӑпӑр, ача сачӗсем тума уйӑракан пайпа лайӑх, паянхи кунпа килӗшсе тӑракан ҫурт тума ҫук иккен. Михаил Ноздряков бюджет укҫипе тӗллевлӗ усӑ курмаллине, хӑш-пӗр чухне перекетлӗрех пулмаллине каларӗ. Миҫе тенкӗ уйӑрмаллине ятарлӑ органсем пӑхса тухнине, вӗсем ырланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ йышӑну тунине палӑртрӗ. Улшӑнусене шута илсен республикӑн кӑҫалхи бюджечӗ ҫапларах: тупӑш 30 миллиард тенкӗ, тӑкак 35 миллиардлӑх, дефицит 4 миллиард тенкӗ ытларах. Пӗтӗмӗшле республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи бюджетпа кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи ҫула уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Ҫавӑн пекех влаҫ органӗсене тӗллевсӗр усӑ куракан ҫӗрсене туртса илме май парасси пирки те калаҫрӗҫ. Тӗллевсӗр усӑ курман ҫӗрсем республикӑра паян Минсельхоз каланӑ тӑрӑх 20 гектартан ытларах. Ҫак ӗнтӗ ҫак ҫӗрӗн хуҫисем, паллах, ответ тытмалла законпа ҫак ҫӗрсене усӑ курманшӑн. Эпир халь каласа тухрӑмӑр, ҫак ҫӗрсене туртса илме те пултарать ҫак хуҫасенчен, енчен те вӗсем тӗрӗс усӑ курмаҫҫӗ пулсан. Вӗсем ҫакӑн пекех тата ҫак ҫӗр хуҫисем ҫине налог, налогне те ӳстерме пулать, налог пан вӗсем 0,3% ҫак кадастр хакӗнчен тӳлеҫҫӗ пулсассӑн, енчен те ҫӗрне усӑ курмаҫҫӗ пулсассӑн, Ҫак налогӗ ӳсет, пилӗк хут та ӳсме пултарать. Пӗрре целый пиллӗк вуннӑмӗш процент кадастр хакӗнчен. Кунсӑр пуҫне ҫак ҫӗр хуҫисене административ штрафӗ те пама пултараҫҫӗ. Кусем штрафӗсем законра ҫырса хӑварнӑ вӗсене. Енчен те ҫак 5000 ҫитиччен ҫын енчен те вӗсем должностное лицо мар пулсассӑн ҫак хакне тӳлеме пултарать. Должностное лицо пулсассӑн вӑл 6000 ҫитет ҫак штраф хакӗ. Вара организаци пулсассӑн енчен те усӑ курмасть пулсан ҫак ҫӗрпе 100 000 таран та ӗҫе хӑпарать ҫак штраф хакӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗрсене, ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене, вӗсене усӑ курас пулать, вӗсем ҫинче ял хуҫалӑх продукцине туса илмелле. Хуҫасӑр ҫӗрсене туртса илесси ятарлӑ йӗркепе пулӗ. Лаптӑксене суд йышӑнӑвӗ хыҫҫӑн аукционра сутӗҫ. Енчен те суту-илӳ пулман тесе йышӑнсан ҫӗр лаптӑкне патшалӑх е муниципалитет харпӑрлӑхне парӗҫ. Пирӗн ҫак ҫӗре вӑхӑтлӑ, вырӑнлӑ, тӗрӗс усӑ курма тесе контроль тӑвакансем федераллӑ орган влаҫӗсем. Ҫак ӗнтӗ вӗсем тӗрӗссипе Росреестр органӗ пирӗн республикӑра, Россельхознадзор. Ҫак икӗ организаци вӗсем ҫӗре тӗрӗс усӑ курасси пирки тӗрӗслеҫҫӗ. Акне ҫыраҫҫӗ, штрафлаҫҫӗ эп каланӑ тӑрӑх ҫак хуҫисене. Вара ҫак хучӗсене веҫех, пӗтӗм докуменчӗсене пирӗн министерство, Министерство имущественные земельные отношения параҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вара Минсельхоз пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, ял хуҫалӑх министерстви пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн кӑмӑлне, хӑйӗн заключенине парать. Енчен те чӑнах та ҫӗр качестви чакнӑ пулсассӑн, вӑл заключени парать ҫак ҫӗре туртса илмелле тесе. Мӗншӗн тесессӗн малалла та ҫӗр хӑйӗн качествине, хӑйӗн пурлӑхне малалла та чакарма пултарать. Ларӑвӑн кун йӗркинчи тепӗр ыйту паллӑ чӑваш композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвасси. Йӗркелӳ комитечӗ ку енӗпе ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫлеме тытӑнӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.